Mientras tanto, vehículo ya kay na camino ya man excavate na San Jose Gusu. Mas mga detalles na report di partner Jonathan Alon. Por causa ka eskuro, inway maga signages o early warning device. Na San Jose Gusu entrada Barangay San Roque. Huwebes de noche un SUV, el yakay na ondo porción del camino. Kita man excavate el mga personajes del City Engineer's Office. Gracias kay nway el Kenya sinti duele na incidente. El mga vivientes yaman ayudahan niya lang hace subi otra vez con el SUV. Fuera con el peligro taliba el trabajo ta hacia el City Engineers del lugar. Ta causa también este pesao andanza de tráfico con mga motorista tapasa, considerando el derechura del San Jose Gusu. Ta está pa siempre one way por el executive order ya se sale el City Hall que puede era servir alternativo camino para con el mga grande grande truck ta sale na costa oeste parte del ciudad. Mientras tanto, el excavation ta conducir al lugar. Tiene que hacer con el road reconstruction. Después por cuantas veces ya esté, queda centro na reclamo del mga vivientes por el tarda ya bien quebrantao camino. Jonathan Halon, imbitya mo, solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. A call for transparency and accountability. We need the necessary budget review to be done by means of approving the budget, which is very much urgent. We appeal to all the members of the Sangguniang to please approve the budget because in my 7 years as mayor, this is the first time that in the month of November, no budget has been approved. El di aton lang también, no, uh, lang también un poquito mga questionable na otro parte del budget kasi sitan approve kita call budget as one. So hindi kita pwede man approve our budget per department. So discretion niya kel del di aton committee ba si kosel dila actions ko na kel. Pero abla tu man kontra kita, abla tu hindi kita kere para sa kunal budget, hindi kita ang sinaklase no kay kere kita syempre suporta el cosa para con el di aton mag vivientes, cosa beneficio pwede sa kay el di aton mag gente, no. A call for transparency and accountability. Solid! The E-Box Update. Na barangay Putik, na E-Box ya sila. Sí, todo aga kat kami kung si Tamira. Kaya kat mira di mi mujer personal kung hil klima ko, kung gay bayo nag-aaga na nung pwede man, kaya radyo lang. Naara, kaya kumpra ko na easy box na 105.9 media, manamente kami Tamira, bien claro pa. Apuraya, iman avail el E-Box akilang na E-Media Station, MCLL Highway, Divisoria.